እንደምን አላችሁ? በሳይካትሪ ኮርስ የምትወስዱ የህክምና ተማሪዎች ይጠቅማል ብዬ የማስበውን ጥያቄ ከነመልሶቻቸው አቀርብላችኋለሁ። እንዲሁም በተከታታይ ሌሎች ቪዲዮዎችን ተመሳሳይ ቪዲዮዎችን ስለምሰራ ሰብስክራይብ እና ላይክ በማድረግ እንድታበረታቱኝ ጠይቃችኋለሁ። ቀጥታ ወደ ጥያቄዎቹ እንሂድ። ጥያቄ ቁጥር 1 if the patient is experiencing that people around him are talking about him, he is experiencing religious delusion, somatic delusion, idea of reference, olfactory hallucination. እዚህ ጋር ኬዙ ምንድነው የሚለው ፔሸንቱ ኤክስፒሪየንስ የሚያደርገው people around him are talking about him ስለሱ ስለኔ ያወሩ ነው ብሎ ያስባል ማለት ነው። This type of delusion or disorder, what we call it is idea of reference. When we say idea of reference, የሰዎችን gesture ወይ ደግሞ እንቅስቃሴ አካላዊ እንቅስቃሴ በማየት ሰዎች ስለኔ ነው የሚናገሩት ወይ ደግሞ ስለኔ ነው እዛ ጋር ያለው ኢንቫይሮንመንት ሞር ኦፍ ስለኔ ነው ትኩረት ያደረጉት ብሎ ሲያስቡ ይሄ እንደ አይነት ሲምፕተም አይዲያ ኦፍ ሪፈረንስ እንለዋለን። when we see a religious delusion, it is all about religious delusion ምንለው ከስፒሪቹዋል ነገር ጋር የሚያያዝ ነው። ለምሳሌ ራሳቸውን እኔ እንደዚህ ቅዱስ እንትና ነኝ ምናምን ብለው ወይ ደግሞ ራሳቸውን ከእግዚአብሔር ጋር እኩል ነኝ ብለው ማሰብ አይነት ነገር ነው። ሶማቲክ ዴሉዥን ምንለው ደግሞ it is physical sensation ሰውነታችን ላይ የሚሰማንን ስሜት ሚስ ኢንተርፕሬት በማድረግ ነው። ያ ሶማቲክ ዴሉዥን እንደዚህ አይነት ህመም አለብኝ እንደዚህ አይነት ለምሳሌ አሁን ፓልፒቴሽን ካለ የኮንጀስቲቭ ሃርት ፌል ወይ ደግሞ የልብ በሽታ አለብኝ ብለው የማሰብ ነገር አለ ወይ ደግሞ ሌላ ከበድ ያለ በሽታ እንዳለባቸው ኢንተርፕሬት ያደርጋሉ ማለት ነው። when we see olfactory hallucination, it is የተለየ ቴስት ማድረግ ማለት ነው። ሌላ ጣዕም ከምግብ ውጪ ሌላ አይነት ጣዕም ቴስት ማድረግ እንደዚህ አይነት ነገር ሲከሰት ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 2 if the patient believes that other people are trying to harm him, he is experiencing ፔሸንቱ ምንድነው ቢሊቭ የሚያደርገው ሌሎች ሰዎች ሊጎዱኝ እየሞከሩ ነው ብሎ ነው የሚያስበው። this experience is a religious delusion, b somatic delusion, c paranoid delusion, d grandiose delusion። ቀደም እንዳለው religious delusion ያው ከሃይማኖታዊ ነገር ጋር ነው። ሶማቲክ ዴሉዥን ደግሞ ያው ከቦዲያቸው ሴንሴሽናቸውን ሚስ ኢንተርፕሬት በማድረግ ነው። ፓራኖይድ ዴሉዥን ምንድነው ግን ሞሮፍ ይሄ እዚህ ጋር አንዛይቲ እና ፊር አለው ማለት ነው። ሌሎች ሰዎች ጉዳት ሊያደርሱብኝ ነው ከሚል ስጋት ጋር የተያያዘ ወይ ደግሞ በሌላ ፐርሲኪዩተሪ ዴሉዥን የምንለው ነው። ስለዚህ the answer is C. when we see grandiose delusion ማለት ራሳቸውን ከልክ በላይ እንትን ማለት በግምት መስጠት ራሳቸውን እንደ ሀብታም የተለየ ፓወር እንዳላቸው አድርገው ራሳቸውን የማሰብ ነገር ነው። ስለዚህ the answer is C. Number 3 irresistible urge to move about and increased motor activities, rabbit syndrome። አሁን እዚህ ጋር ሙቭ ለማድረግ ሰውነታቸውን ሙቭ ለማድረግ እና ኢንክሪዝድ ሞተር አክቲቪቲ ከፍተኛ የሆነ እንቅስቃሴ ለማድረግ ኢሬዚስቲብል የሆነ ኢምፐልስ ሲኖራቸው ምንድነው ኤ ራቢት ሲንድሮም፣ ቢ ማሊግናንት ሊሮሌፕቲክ ሲንድሮም፣ ሲ አካቴዥያ፣ ዲ ታርዲፍ ዲስኬኔዥያ። እዚህ ጋር the answer is አካቴዥያ ማለት it is ኤክሰሲቭ የሆነ ሞተር አክቲቪቲ ሲኖር ሬስትለስነስ ሰብጀክቲቭሊ ሲኖራቸው በቃ እረፍት አግኝቶ ቁጭ ማለት አለመቻል መንቀሳቀስ ከአንድ ቦታ ወደ አንድ ቦታ መንቀሽቀሽ መሯሯጥ ሊሆን ይችላል። እንደዛ ሲሆን it is called akathesia እንላለን። እዚህ ጋር ታርዲቭ ዲስኬኔዥያ የምንለው ጀስት ከፌሻል እና ቦዲ ፓርት እንቅስቃሴ ነው። ስፔሻሊ የፊት እንቅስቃሴ ሊሆን ይችላል ምላሳቸውን
መውጣት ምናምን ሊሆን ይችላል መንጋጋቸው የመንቀሳቀስ ነገር ሊሆን ይችላል so the answer is C. Number 4 in catatonic schizophrenia all are seen except በካታቶኒክ ስኪዞፍሬኒያ ጊዜ ምንድነው የሚታዩት ከሚታዩት ውጪ ነው የሚለው ጥያቄው ኤ ማነሪዝም ቢ ኔጌቲቪዝም ሲ ኢኮላሊያ ዲ ፍላይት ኦፍ አይዲያ when we say mannerism እዚህ ጋር የኢንዲቪጁዋሉ ለየት ያለ የባህሪ እንትን ነው ኔጌቲቪዝም ደግሞ ምንለው just when we ፔሸንቶቻችንን የሆነ ነገር አድርጉ ስንላቸው ተቃራኒውን የማድረግ ነገር አታድርጉ ስንላቸው የማድረግ እንደዚህ አይነት ነገር ካራክተር ነው ኢኮላሊያ ምንለው ደግሞ just እኛ ምንለውን ቃላት እነሱም ኢኮ አድርገው ደግሞ ያንን ነገር ሲመልሱ ማለት ነው እዚህ ጋር ኢኮፕራግዣ የሚባልም አለ ያ ደግሞ ከተግባር ጋር ነው እኛ የምናደርገውን ተግባር እነሱም ተመሳሳይ ነገር ሲያደርጉት ማለት ነው ዲ ፍላይት ኦፍ አይዲያ ነው ፍላይት ኦፍ አይዲያ ከአንድ ቶፒክ ወደ ሌላ ቶፒክ በፍጥነት ሀሳብን የመቀያየር ነገር ነው ሞር ኦፍ ይሄ ፍላይት ኦፍ አይዲያ የምንለው በማኒክ ፔሸንቶች ላይ ነው የሚታየው ሞር ኦፍ ካታቶኒክ ስኪዞፍሬኒያ ላይ ግን ላይ ያሉት ማነሪዝም ኔጌቲቪዝም ኢኮላሊያ አይነት ነገሮች ነው የሚታዩ ስለዚህ the answer is D. Number 5 one of the symptoms doesn't occur in schizophrenia በስኪዞፍሬኒያ ውስጥ ማይገኝ ሲምፕተም የትኛው ነው thought alienation B disorientation C paranoid delusion D hallucination thought alienation ምንላቸው እነዚህ thought withdrawal thought broadcasting የምንላቸው እንትኖች አሉ thought insertion የምንላቸው አሉ ሰዎች ሙሉ በሙሉ ሀሳባችንን ሌሎች ሰዎች ናቸው የሚቆጣጠሩት ብለው ሲያስቡ ሊሆን ይችላል ወይ ደግሞ ሌሎች ሰዎች እየተመለከቱት ነው በቴሌቪዥን በሬዲዮ የኛን ሀሳብ መንግስት ወይ ደግሞ ጠልፎ እየወሰደው ነው እየተከታተለው ነው ብለን ስናስብ thought alienation ብዙ ጊዜ በስኪዞፍሬኒያ ፔሸንቶች ላይ ይታያል ፓራኖይድ ዴሉዥን ቀደም እንዳለው it is persecutory delusion እንደምንለው ከፍተኛ የሆነ ሰዎች ይከታተሉኛል የሚል ስጋት ነው hallucination it is one part of positive symptom of it is false perception ምንም ስቲሙላይ ሳይኖር ፐርሲቭ የምናደርግበት ነው የተለያየ hallucination አይነቶች አሉ ኦዲተሪ ሊሆን ይችላል ቪዥዋል ኦሊፋክተሪ የተለያየ አይነት hallucinationዎች አሉ ቢ ዲስኦሪንቴሽን እዚህ ጋር the answer is B disorientation ነው more of most of the time schizophrenic ፔሸንቶች ኦሪንቴሽናቸው ደና ነው number 6 not a correct match ይላል A auditory hallucination with alcoholism B delusion of infidelity with obsessive compulsive disorder C thought broadcasting with schizophrenia D delusion of grandiosity with mania auditory hallucination with alcoholism delusion of infidelity with OCD ብዙ ጊዜ በኦሲዲ ላይ delusion of infidelity አይኖርም delusion of infidelity ማለት የጀስ lack of trust ማለት ነው ወደ delusion ደረጃ የደረሰ አይኖርም በኦሲዲ ጊዜ thought broadcasting ያው ስኪዞፍሬኒያ ላይ ቲፒካል ነው delusion of grandiosity ማኒያ ላይ ያው ራሳቸውን ኤግዛጀሬት ማድረግ ከፍተኛ የሆነ ፓወር እንዳላቸው ማሰብ ይኖራል ፕላስ ኦዲተሪ hallucination በአልኮሆሊዝም ጊዜ the number 1 hallucination ኦዲተሪ hallucination ነው ሌሎች hallucinationም ቢኖሩ በጣም ጆሮአቸው የመስማት ነገራቸው ኤክሰስ ይሆናል ኢቭን ሰዎች ሲራመዱ ራሱ እንደዛ አይነት ድምጽ የመራመድ ድምጽ ሰዎች ሲራመዱ እንሰማለን በር ሲዘጋ ሲከፈት እንሰማለን የማለት ነገር አለ so the answer is A 7 delusion is not seen in depression schizophrenia anxiety mania በዲፕሬሽን ጊዜ delusion ይኖራል ፓራኖይድ ዴሉዥን ሊኖር ይችላል ቢ ስኪዞፍሬኒያ ላይ ያው ፖዚቲቭ ሲምፕተም ነው አለ ዲ ማኒያ ላይ ኢትስ ኦብቪየስ ይኖራል አንዛይቲ ሞር ኦፍ አንዛይቲ ላይ ዴሉዥን አይኖርም ማለት ነው ስለዚህ the answer is C
8 following are positive symptoms of schizophrenia except ይላል የፖዚቲቭ ሲምፕተሞች ስኪዞፍሬኒያ ናቸው የከየትኛው ነው ያልሆነው ነው A thought disorder B hallucination C anhedonia D delusion of reference as we know thought disorder ወይ ደግሞ speech disorder it is one part of positive symptom ነው B hallucination it is positive symptom D delusion of reference delusion is one part of positive symptom C anhedonia is clearly negative symptom ነው ማለት ነው when we say anhedonia it is lack of interest so it is a negative symptom negative symptom ስንል ምንለው ከኖርማሉ የወረደ አይነት ሲምፕተም እንደማለት ነው ፖዚቲቭ ሲምፕተም ደግሞ ከኖርማሉ ከፍ ያሉ ሲምፕተሞች ማለት ነው ስለዚህ ይሄ አንሄዶኒያ ከኖርማል ኢንተረስት የወረደ ኢንተረስት ሲኖራቸው ያ ኔጌቲቭ ሲምፕተም እንላለን the answer is C 9 a patient of schizophrenia treated for 5 years developed perioral movement likely diagnosis is A tardive dyskinesia B muscular dystonia C paranoia D malignant neuroleptic syndrome እዚህ ጋር antipsychotic treatment ላይ ነው ፔሸንቱ for 5 years and develop ያደረገው ደግሞ perioral movement ነው የኦራል movement develop አድርጓል ስለዚህ the most likely diagnosis is tardive dyskinesia A number 10 drug of choice in resistant schizophrenia is A haloperidol B chlorpromazine C clozapine D tioridazine so the answer is clearly it is clozapine number 11 flight of idea is seen in mania B depression C schizophrenia D delirium flight of idea ብዙ ጊዜ ቲፒካሊ የሚታየው ሞር ኦፍ በማኒያ ነው ሙዳቸው በጣም ኤክስፓንሲቭ እና ኢሌተር ስለሆነ ከአንድ ቶፒክ ወደ ሌላ ቶፒክ በፍጥነት ሙቭ የማድረግ ነገር ያለው በማኒያ ላይ ነው ስለዚህ the answer is A 12 counter transference means A feeling therapist develops towards patient B feeling patient develops towards the therapist C heterosexual cross dressing to promote sexual excitement D preoccupation with fear of having a serious illness counter transference and transference የሚባሉ ነገሮች አሉ transference ምንለው feeling the therapist develops towards the patient ቴራፒስቱ ለፔሸንቱ ዴቨሎፕ የሚያደርገው ባያዝድ የሆነ ፊሊንግ ነው ምናልባት ከሆነ ሰው ጋር ተመሳስሎበት ሊሆን ይችላል ብቻ የሆነ ኦብጀክቲቭ ያልሆነ ፊሊንግ ሲኖረው ማለት ነው ካውንተር ትራንስፈረንስ ምንለው ግን ፔሸንቱ ለቴራፒስቱ የሚኖረው ባያዝድ የሆነ ፊሊንግ ነው ወይ ደግሞ እይታ ነው ስለዚህ the answer is feeling patient develops toward the therapist ነው the answer is B 13 which is not an ego defense mechanism A rationalization B identification C repression D obsession obviously rationalization ያው ነገሮችን ምክንያታዊ rationalize የማድረግ ነገር አንዱ ego defense ነው identification it is one part of ego defense mechanism ራሳችንን በሌሎች ሰዎች ውስጥ የማየት ነገር ለምሳሌ አሁን ታማኝ ያልሆነ ባል ሚስቱን የመጠርጠር ነገር ማለት ነው ራሱን በዛ በሚስት ውስጥ የማየት ነገር አለ repression painful የሆኑ ሜሞሪዎችን suppress የማድረግ ነገር repress የማድረግ ነገር አለ D obsession ግን it's not ego defense mechanism so the answer is D 14 undoing is typically seen in paranoid schizophrenia B catatonic schizophrenia C phobic neurosis D OCD undoing ወይም ደግሞ loss of activity በማን ላይ ነው የሚታየው ሲባል ፓራኖይድ ስኪዞፍሬኒያ ላይ በጣም አጂቴትድ ናቸው በጣም ሃይፐር አክቲቭ ናቸው ሞሮፍ ካታቶኒክ ስኪዞፍሬኒያ ላይ ግን ሞሮፍ ምንም ነገር አይንቀሳቀሱም ስለዚህ ብዙም አክቲቪቲያቸው ሎ ነው ስለዚህ the answer is B
Number 15 in the last question, I think. 20 years old female develops sudden episodic palpitation, tremors, fear of impending doom. Diagnosis is A. Panic disorder, B. Social phobia, C. Generalized anxiety disorder, D. Mixed anxiety with depression. So sudden የሆነ ኤፒሶዲክ ፓልፒቴሽን ነው ትሬመር ኤንድ ኢምፔዲንግ ዱም ካለ it is obviously the answer is panic disorder ነው። ፓኒክ ዲስኦርደር ጊዜ ነው ሰደን የሆነ ፓልፒቴሽን ትራውመር እንደዚህ አይነት ነገር ሀፕኒንግ ፊር ሀፕኒንግ የሚያደርግባቸው ማለት ነው። so the answer is A. thank you ስላዳመጣችሁኝ። ቪዲዮውን ላይክ ሰብስክራይብ ማድረግ